أهلا بكم حبايبي مرة تانية. معاكم ميس غادة واصل، ونكمل معاكم منهج الماثematics lesson 1 part 2. By the end of this lesson you should be able to find the Cartesian product of two finite sets and draw its graphical representation. زي ما خدنا عندنا الارو diagram وعندنا الكارتيزيان diagram أو الجرافيكال diagram. بعد كده هنفتكر مع بعض Venn diagram، ازاي نرسم الست بفين diagram، وبعد كده هنتعرف تاني او هنسترجع تاني الاوبريشنز اون sets. تعالوا نحل دي كده عشان نسترجع اللي احنا قلناه المرة اللي فاتت. البارت 1 من lesson 1 اللي فات كنا اخدنا الاوردرد pairs او افتكرناها مع بعض وعرفنا how to represent الاوردرد pairs على graph sheet، وكمان اتكلمنا عن الكيس of equality of ordered pairs، ازاي لو قال لي ان في two ordered pairs are equal هنفايند ال values of x و y ايا كان ال variables الموجودة عندي في البروبلم بتاعتي. طيب let's find the product of two sets x and y. We have x equals 1 and 2 y set equals 5 7 and 8. هو عاوز الحقيقة هنا ال y times ال x. خلي بالك ركز، مش x times y. احنا قلنا ان البرودكت عبارة عن a set of all ordered pairs whose first projection belongs to x and second projection belongs to y. تمام؟ وهنعمل الريبريزنتيشن بالارو diagram مرة وبالكارتيزيان أو الجرافيكال diagram مرة تانية. بعد كده بيطلب طلب غريب بقى ما عملناهوش المرة اللي فاتت، هناخده number of elements of the product. يعني بعد ما أجيب y times x، طب هما كام element عندي في الست اللي في الريزلت بتاعتي؟ طيب تعالوا كده الأول مبدئيا هو بيقول لي y times x أو الكارتيزيان برودكت بتاع y times x. إيه الإليمنتس بتاعت ال y؟ 5 7 and 8، وعندي ال x 1 and 2. تمام كده؟ طيب يبقى إحنا هنعمل distribution للإليمنتس بتاعت ال y over ال x set. تمام؟ يعني ال 5 will be distributed over 1 مرة و over 2 مرة تانية. بعد كده 7 distributed مرة على ال 1 ومرة على ال 2، وبعد كده ال 8 هنعمل لها distribution مرة على ال 1 مرة على ال 2. تعالوا كده نشوف. يبقى الريزلت عندي بتاع y times x equals، نفتح set وبعدين نقول نكتب بقى الاوردر pairs 5 and 1. ادي 5 distributed مرة مع ال 1 مرة مع ال 2، بعد كده ال 7 will be distributed. ليه بقى؟ لأن ال first projection هنا ال y من ال y، ما ينفعش يبقى من ال x. 7 1 7 و 2، بعد كده 8 1 8 و 2. يبقى أنا عملت distribution لل elements دي على ال set دي. ال 5 اتوزعت مرة على ال 1 و 2، ال 7 بعد كده خدت ال 1 و 2، بعد كده ال 8 ال 1 و 2. طيب ال number of elements لو تلاحظوا احنا لو عديناها 1 2 3 4 5 6 هي عبارة عن number of elements of y times a number of elements of x. يعني 3 times 2 equals 6. تمام كده؟ طيب لو كان قال لي ال number of elements of the Cartesian product x times y، هي ليه بقى؟ لأن ال x برضو 2 times 3 اللي هي الاليمنتس بتاعت ال y، يبقى 2 times 3 هي 3 times 2 يعني 6. طيب تعالوا نرسم الارو diagram كده بالراحة. فاكرين كنا بنعمل ايه؟ نرسم 2 columns كل ست لوحدها على اليمين وعلى الشمال. هنكتب الاكس وهنعمل الواي ونحط الاليمنتس فيها. طبعا الواي هتبقى على الشمال هنا لان هي الواي هنا اول ست عندي في البرودكت 5 7 8، ونحط في الاكس كام او الاليمنتس بتاعتها اللي هي 1 و 2. طيب الاوردر بيرز هنا عندي 5 distributed على 1 و5 distributed على 2، بعدين 7 على 1 7 على 2 8 على 1 8 على 2. يبقى هنا هنرسم arrows from 5 to 1، بعدين 5 to 2، بعد كده 7 to 1، بعد كده
7 to 2، بعد كده 8 to 1، بعد كده 8 to 2. تمام؟ تمام. طيب. Okay, now let's draw the Cartesian diagram. First, we draw the rectangles and insert our elements. Then, we have the ordered pairs 5 and 1. So, we go to 5 and move upwards to 1. We go to 5 and move upwards to 2. We go to 7 and move upwards to 1. Then go to 7 again and move upwards to 2. We go to 8 and move upward to 1. Then we go to 8 and move upward to 2. We have 6 points on the Cartesian graph. طيب لو جينا قلنا بقى الكارتيزيان product of a set by itself، يعني أنا عندي x set واحدة أهي 1 and 2 فيها 2 elements وعاوزة x times x. خلي بالكوا x times x means x square، يبقى 1 and 2 times 1 and 2. برضو همسك الست الأولى أيا كانت وهقول ال1 هعمل لها distribution مرة over ال1 ومرة over ال2، بعد كده 2 will be distributed over ال1 بعدين over ال2، يبقى 1 1 1 2 بعدين 2 1 2 2. تمام كده؟ طيب الكارتيزيان برودكت ايه؟ بعمل الست الأولى horizontally كده والست الثانية vertically، بعد كده بإنسرت الإليمنتس 1 و 2 وهنا 1 و 2، طبعا نفس الإليمنتس لأنها product of a set by itself يعني x square. search for 1 على الx، بعدين نطلع upwards to 1، بعدين from 1 نطلع upwards to 2، بعد كده go to 2 and move upwards to 1 و 2 move upwards to 2، يبقى 1 1 1 2 2 1 2 2. فيها مشكلة لغاية دلوقتي؟ ما فيهاش. طب تفتكروا النمبر اوف elements بتاعت الست دي؟ ما احنا قلنا ان number of elements of x times number of elements of x الثانية، يعني 2 power 2 برضو يعني 4. تمام كده؟ تمام. الكارتيزيان product of a set by itself. تعالوا نكمل الارو دايجرام. احنا كنا بنعمل ايه في الارو دايجرام؟ بنعمل 2 columns او 2 rectangles كده vertically. الست الاولى على الشمال والست الثانيه على اليمين اهي، بس هما طبعا نفس الست فهتبقى دي اكس ودي اكس، وبرضه هنحط هنا 1 و 2 وبعد كده هنحط هنا 1 و 2. هنطلع اروز بقى من 1 distributed على 1، بعدين من 1 distributed على 2، بعد كده من 2 distributed على 1، بعد كده من 2 distributed على 2. طيب هل في طريقة تانية ان انا ارسم الارو دايجرام؟ الحقيقة يعني عندي هنا ست واحدة فيها 2 elements، يعني ممكن احط 1 و 2. تعالوا نشوف كده. ادي ال 2 elements. انا عندي هنا الاوردر بيرز مين الاول؟ 1 and 1، يعني نقدر نرسم كده arrow او circle starts from 1 and ends with 1. برضو هنرسم circle كده او ellipse خارج من ال1 وراجع تاني، ده اسمه loop عشان هي 1 and 1. على فكرة هنعمل تاني دلوقتي في 2 and 2، بس الأول خلينا بالترتيب. 1 and 2 يعني arc arrow برضو خارج من ال 1 to 2 أهو، بعد كده 2 and 1، بعد كده 2 and 2. ادي ارو دايجرام، شكل تاني للارو دايجرام غير ده. تمام وسهل وبسيط. قلنا ان احنا بنسمي السيركل دي لوب، تمام، لانه هو خارج من ال1 وداخل لل1 مره تانية. طيب نخلي بالنا بقى هنا، عندي كده شويه ريماركس نخلي بالنا منها. For any two finite and non-empty sets x and y, then a x times y does not equal y times x. خلي بالنا إلا في حالة واحدة. إيه هي الحالة دي؟ unless إن ال y equals ال x، يعني لو ال x 1 و 2 يبقى ال y 1 and 2 برضه. تمام؟ غير كده ما ينفعش. طيب يا ميس لو ال x 1 and 2 وال y 2 and 1 أكيد مش هينفع. ليه؟ لأن ال ordered pairs هنا هتتغير.
طيب تعالوا لل remark التانية. for any set x times phi equals phi times x، لأن الفاي طبعا empty set ما فيهاش حاجة، ف x times phi equals phi times x. لو أنا عندي ال ordered pair A and B belongs to the product Cartesian product of x times y, then A belongs to x و B belongs to y. عارفينها دي، احنا بنأكد عليها. يعني مثلا لو عندي ال ordered pair 3 and 5 belongs to ال product x time y، يبقى أكيد ال 3 دي تبع مين؟ belongs to x وال 5 belongs to y. طيب امتى أقول إن ال 3 وال 5 belongs to x الاتنين؟ لما أكون أنا عاملة ال product x times x. تمام؟ x times x is denoted by x square, where both a and b belong to x. تمام كده؟ Let's see this example. If x equals 2, 3 and 4, y equals a and b. عندي 2 sets أهي. الست الأولى فيها 3 elements والست الثانية y فيها 2 elements. Find each of the following, then find the number of elements for each of them. طب تعالوا كده نشوف x times y. ادي ال x elements هنا هتبقى distributed على ال elements هنا. يعني 2 and a بعدين 2 and b 3 and a 3 and b 4 and a 4 and b. أنا ببدأ بالفيرست projection من x وبنتهي بالسكند projection من y أهي. تمام كده؟ طيب تعالوا نشوف ال number of elements بقى. number of elements of x times y equals number of x times the number of y equals 6. ليه؟ لأن ده 2 وده 3. 3 times 2 6. لأن ال x فيها 3 elements وال y فيها 2 elements، يبقى 3 times 2 equals 6. طب تعالوا نشوف الثانية y times x. هل هتختلف؟ طبعا هتختلف. يبقى أنا عندي هنا ال y في الأول، يعني ال elements اللي في الست دي هي اللي هتبقى distributed على الست x. يبقى a2 a3 a4 b2 b3 b4. تعالوا كده نشوفها أهي. والnumber of elements the same عشان هي number of y times the number of x، يعني 2 times 3 يعني 6. طيب تعالوا نشوف اللي بعدها x times itself. x times x يعني x square. معناها ايه؟ ان 2 3 and 4 distributed على 2 3 and 4 برضه، يبقى 2 2 2 3 2 4 3 2 3 3 3 4 4 2 4 3 4 4. وما نتلخبطش، نعملها بالراحة خالص. يعني نعمل أول distribution كده، هنقول الإكس الأولانية دي فيها إيه؟ فيها 2. ال 2 هتتوزع على كل الإليمنتس أهي 2 2 2 3 2 4. بعد كده ناخد الإليمنت التاني من إكس 3، يبقى 3 2 3 3 3 4 4 2 4 3 4 4. طبعا number of x 3 elements. تمام، يبقى 3 times 3 equals 3 power 2 يعني 9. تعالوا بقى للواي سكوير. أنا سامع حد كده بيسبقني يقول يعني A and B times A and B. برافو، يعني A distributed مرة على A and B بعدين B distributed تاني، يبقى A B B A B B. وبرضو 2 power 2 النمبر of elements هنا يعني 4. الموضوع بقى سهل اهو. تعالوا نشوف اللي بعده. ده بقى أنا عاوزاك تعملوا homework. عندي x الست اللي اسمها x equals 3 4 and 5 وال y 5 and 6 وال z 1 and 4. هو الحقيقة عاوز ال product y times x أو Cartesian product and represent it by an arrow diagram. The arrow diagram مش Cartesian diagram. بعد كده ال x square would represent it by a Cartesian diagram. بعد كده تحسب لي ال number of elements x times z. بالنظر كده ال x times z، فين ال x؟ فيها 3 وال z
فيها 2 3 times 2 6 يبقى دي 6 على طول. طيب النمبر of y square يعني number of y times the number of y يعني 2 power 2 يعني 4. Any problems؟ عموما لو في أي سؤال يا ريت تكتبوه comments عندي على الشانل. Let's solve this together. Choose the correct answer. If number of x equals 3, and number of x times y equals 12. خلي بالك هو هنا بقى ايه، مش هيجيبها لك بشكل مباشر، هو بيقول لك ان عدد الاليمنتس في الاكس الست اللي اسمها x 3. How many elements in y? As long as number of x times y equals number of x times a number of y, so number of y equals number of x times y divided 3 equals 4. طيب if number of x square يعني x times x equals 4 number of x times y equals 4 يعني what is the number of elements of y square. يبقى الأول أكيد كل given ده تخلي بالك هتطلع بيها بمعلومة هتفيدك في بقية الحل، فما نتخضش. ده هنا بيقول لي number of elements of x square equals 4 معناها إن مين power 2 equals 4 يبقى 2، يبقى الإكس فيها كام؟ element 2. طيب الإكس فيها 2 والإكس times الواي equals 4 يبقى 2 times A هيديني 4 2 يبقى النمبر of y ب 2 يبقى النمبر of y square بكام؟ 2 power 2 يبقى 4. يبقى سهلة اهي. If y equals -1 0 and 1 number of product x times y equals x 15 times x, then what is the number of x square? We know that number of elements of y equals 3, so the number of x equals 15 divided 3 equals 5, so number of x square equals 25. Let's move to the Venn diagram. Actually, لو أنت عندك sets, how to represent them using Venn diagram. Each set can be represented in Venn diagram as a circle. يعني إيه؟ أنا عندي x هنا 1 2 and 3 3 elements يبقى هرسم circle وهحط فيها 1 2 and 3. طب والواي برضو circle فيها 2 3 and 4. draw Venn diagram يبقى هشوف الأول هدرس قبل ما أرسم السيركتس هم هيبقوا intersected ولا بعيد عن بعض. تمام. طب هل أنا عندي 1 2 3 هل هنا في 1 لا في 2 في 2 في 3 في 3. طب الفور common بينهم لا يبقى الcommon elements هنا 2 and 3 يبقى هعمل intersection لل2 circles وهحط فيها مين ال2 وال3 كده الx بقت عندي 1 2 3 والy 2 3 4. ده الفين diagram. Let's move to the operations on sets. Say that we have two sets x and y. X equals 1 2 3 and 4. Y equals 3 4 5 and 6. Is it easy to draw the Venn diagram? I think it's so easy. أهو سهلة جدا. هنشوف لو في common بينهم common elements هنلاقي ال 3 وال 4 تمام وهتترسم عادي جدا. Simply ال 3 وال 4 في الانترسكشن ونinsert بقية الاليمنتس في السيركلز الخاصة بكل set. Okay. We are asked to find the intersection, the union, the difference. Okay, these are the operations on sets. Okay, let's find x intersect y, which is the set of elements which are common in x and y. In our case, 3 and 4 are the common elements in x and y.
Okay, X union Y. It means the set of all elements in X or Y without repeating. We have 1, 2, 3, 4, 3, 4. We are not going to repeat 3, 4. Okay, 5 and 6. X difference Y. It means the set of elements which are in X and not in Y. In our case, 1 and 2 are in X but not in Y. So the answer here, 1 and 2. Y difference X, the set of elements which are in Y and not in X. Of course, the answer will be 5 and 6. Okay, let's solve this together. If we have two sets, X and Y, X equals 1 and 2, Y equals 3 and 4. We can draw the Venn diagram simply. Okay, they are totally separated, مالهمش علاقة ببعض, no intersection. عشان كده we are going to insert 1 and 2 inside the circle of X, 3 and 4 inside the circle of Y without intersection. Okay, X union Y. Find X union Y means all the elements that are in X or Y without repeating. So the answer should be 1, 2, 3, and 4. Okay, let's move to the next. X difference Y. It means the set of elements that are in X and not in Y. Of course, the answer will be the X set itself, 1 and 2. Y difference X equals the set of elements that are in Y and not in X, which is 3 and 4. Try to solve this. If we have the set X equals A and B, well, Y equals 3, 5 and 7, Z equals 5, 7 and 9. الحقيقة تلاحظوا ان كلهم ارقام ما عدا الاكس. الست دي عبارة عن 2 elements A and B ما لهمش علاقة. ما نتخضش مش زي بعض، خلاص ارسميها بعيدة بفين diagram. الحقيقة هو بيقول لي represent the sets X, Y and Z by Venn diagram then find. يعني مسائل كتيرة في بعض، وكل نمبر 1 فيها طالب 2، ونمبر 2 فيها سؤالين، ونمبر 3 فيها سؤالين. انا هحل الحقيقة اللي انا عاملاه هايلايت ده، والباقي homework. يبقى احنا محتاجين مبدئيا نرسم Venn diagram. انا عندي الاكس لوحدها A و B، هعملها بعيد A و B. الواي والزد في حاجة common الاول عشان لما ارسمهم يبقى intersected ولا لا؟ 3 5 and 7 5 7 and 9. انا قلت 5 و 7 في الاثنين، يبقى هم دول الايه الcommon elements. تمام. طيب يبقى عندي 3 احطها لوحدها في الواي، وال9 احطها لوحدها في الزد. تعالوا بقى نحل دي. x times y union z. y union z يعني all the elements in y or in z without repeating. y و z. طب تعالوا نكتب الواي الاول كلها. 3 5 7 5 7 لسه قايلها مش هعيدها تاني. 9 يبقى 3 5 7 9. Now we need x times y union z. يعني A and B times 3 و 5 و 7 و 9. هنعمل distribution للست الأولى على الست الثانية. يبقى A مرة distributed على 3، بعدين 5، بعدين 7، بعدين 9، بعدين ال B distributed على 3 وهكذا. بصوا يبقى هيبقى A3 A5 A7 A9، بعديها ال B distributed على ال elements الأربعة، يبقى B3 B5 B7 B9. فيها مشكلة؟ تعالوا اللي بعدها هنحل دي. X times Y intersect X times Z. هنجيب دي الأول، البراكت الأول، وبعدين البراكت التاني، بعد كده نشوف الانترسكشن. ال X times Y ادي ال X وادي ال Y، يعني ال A distributed مرة على ال elements بتاعت ال Y، بعدين ال B distributed مرة على ال elements بتاعت ال Y. A3 A5 A7
B3 B5 B7 اهي. بعد كده هنفايند الx times z. ادي الx وادي الz، يعني A and B distributed على 5 7 9، يبقى A5 A7 A9 B5 B7 B9. محتاج اعمل intersection. يعني ايه بقى الانترسكشن؟ هنا قلنا الset of elements which are common in both sets، اللي هي مين؟ ندور كده. انا عندي A5 A3 مش common، يبقى نروح لل A5 دي common، يبقى معانا في الحل. A7 دي common، دي معانا في الحل. طب ال B3 B and 3 A and 7 A and 7 تمام. طب ال B and 3 لا مش معانا. طب ال B and 5 ادور عليها تحت هلاقيها موجودة، يبقى معانا B and 5 و B and 5 تحت اهي. طب ال B and 7 common عندي ما بين ال two sets، يبقى B and 7. اللي انا عامله له تظليل ده تمام هو ده اللي هيبقى في الحل بتاعي، بس without repetition اهي. عايز x times z difference y. طبعا هنجيب ال z difference y الأول. z difference y means the set of elements which are in z and not in y. ايه اللي موجود في z ومش موجود في y؟ عندي 5 و 7 موجودين، طب ال 9 مش موجود، يبقى هي ال 9 اللي عندي هي اللي في الإجابة. طيب x times 9 يعني A and B times 9. يعني ايه؟ يعني A distributed على 9 بعدين ال B distributed على 9. سهلة جدا. حاجة زي دي ممكن تاخدوها homework. طيب في هنا شوية أسئلة حلوة كده. If x minus 1 and 10 equals 8 and y plus 3, then the square root of x plus 2y equals. أنا هقدر أحل دي؟ وأنت بمجرد النظر أنت عندك هنا 2 order pairs. هنرجع للأول اللي خدناه في البارت 1 من lesson 1. x minus 1 equals 8. معناها إن النيجاتيف 1 دي ال1 دي اللي بالنيجاتيف هتروح الناحية التانية بالبوزيتيف، يبقى x equals 9. خلاص يبقى عرفنا هنحط هنا 9. طيب عندي ال 11 equals y plus 3، يعني ال 3 هتروح الناحية التانية بالنيجاتيف، يعني y equals 8. تمام كده؟ طيب يبقى ال x هنا هنعمل square root of 9 plus 2 times 8 يعني 16، يعني equals the square root of 25 يعني equals 5. If x equals 1 and 2, it's a set, and y equals 3 and 4, then the ordered pair 3 and 4 belongs to me. هل x square؟ هل y square؟ هل x times y؟ هل y times x؟ طبعا number A دي أصلا توتالي غلط لأنها مش في المجال بتاعنا، ما خدناش حاجة اسمها x y كده ببعض، يا إما x times y يا y times x. تمام؟ طيب نبص نشوف الفيرست بروجيكشن للأوردر بير والسكند بروجيكشن belongs to مين، هنعرف هي أنهي إجابة. ال 3 belongs to x؟ لا، يبقى مش x times حاجة. تمام؟ ال 3 belongs to y. طب وال 4 برضه belongs to y، يبقى ال 3 and 4 belongs to y times y يعني y square. If number of x equals 4, number of y equals 2، يعني ال elements بتاعت ال x 4 وال elements بتاعت ال y 2، then number of x times y equals أكيد 4 times 2 يعني 8. If number of x equals 5 y equals 4 and 3، يعني النمبر هنا 2. تمام كده؟ then number of x times y يعني 5 times 2
يعني 10. If x equals 4 and 2, then the number of x times x. أنا عندي هنا 2 elements يعني 2 times 2 equals 4. If number of elements of x equal 3 and number of x times y equals 12, then number of y equals, of course, 12 divided 3 equals 4. That's all for this part. See you next time with part 3 and the last part of lesson 1. Thank you for watching.